Arkadaşlar hepinize merhabalar. Emre Geç ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Mikado'nun MD55 BT'sini Bluetooth hoparlörünü inceleyeceğiz. Cihazımız 15 metreye kadar Bluetooth'la bağlantı kurabiliyor arkadaşlar. Bu tabi duvar çıkacaktı vesaire çıkacaktır eşya falan. Bunlar çeşitli etmenler. Buna etki edebilirler. Ancak normal bir şekilde fabrika ölçümü 15 metre. Ben de yine kullandım. Duvar falan olmazsa alabiliyor bu şekilde. Cihazdaki beğenmediğim en büyük unsuru söyleyeyim. Bundan başlayacağız. Zaten geri kalanı bence fiyatına göre gayet iyi şeyler sunulmuş. Bluetooth versiyon olarak 4.2 kullanılmış arkadaşlar. Yani ben bundan bir Bluetooth 5 beklerdim. Hani beklememi de gerektiren bir fiyatta değil ama yine de olsa iyi olurdu anlamında söylüyorum. Bu şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında arkadaşlar cihazımızda şöyle bir olay var. 1500 mAh batarya kullanılmış. Şimdi baktığınız zaman küçücük powerbankler bile 2000 mAh falan. Bunda 1500 var. Hani bu biraz sizi düşündürebilir. Batarya konusunda ne olacak falan diye. Ama merak etmeyin. Bu bataryayla düşük tüketim anlayışına sahip olmalılar ki 4-5 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Zaten bu tarz taşınabilir hoparlörlerin de hep batarya kapasitesi 4-5 saat falan götürüyordur. Bu da yine bu şekilde kullanabileceğiniz bir ürün. Ürünün eksisini artısını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi gelin ürünü kutudan çıkartalım. Ondan sonra teknik detaylara değinelim. Sonra da ben neler yaşadım. Benim deneyimlerimde neler oldu. Bunları aktarayım arkadaşlar sizlere. Bu ürün yakın çekime geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi cihazın kutusuyla karşı karşıyayız. Cihazın karşı tarafında şöyle görmüş olduğunuz gibi Technical Specification yazıyor. Yani cihaz hakkındaki teknik bilgileri buradan alabiliyorsunuz. Kutunun üzerinde hepsi barındırılmış. Yine burada alt kısmında cihazın rengiyle ilgili bilgiler verilmiş. Cihazın bende gri modeli var. Siz siyah ve kırmızı modelinde alabilirsiniz. Hoparlör hakkında yine burada bir bilgi verilmiş arkadaşlar. Yine kutunun içerisindeki bileşenler hakkında da burada ufak bir bilgi verilmiş. Micro USB kablo, AUX kablosu ve kullanıcı belgesiyle birlikte çıktığı belirtilmiş. Yine ben cihazı önceden açtığım için zaten biliyorum ki kullanıcı belgesinin yanında da garanti belgesi mevcut arkadaşlar. Yan tarafına baktığımızda yine 15 metreden çalıştığı belirtilmiş. Arka tarafında yine Technical Specification kısmı yer alıyor. Yine yan tarafa doğru uzatılmış şekilde de cihazın görüntüsü vurulmuş. Burada da bandrolünü görebiliyorsunuz. Bandrolsüz ürünler almayın. Büyük ihtimalle çakma ürünler olacaktır. Şimdi burada yukarıda yine Mikado ismi yer alıyor. Burada yine hoparlörün küçük bir resmi belirtilmiş. Model numaramız burada görmüş olduğunuz gibi MD55 BT modeli. Burada wireless olduğu belirtilmiş. Micro SD kart takıldığı belirtilmiş. AUX kabloyla kullandığımız belirtilmiş. 1500 mAh bir bataryadan bahsedilmiş. Dediğim gibi şimdi küçük bir powerbank aldığınızda bile en küçükleri 2000'den falan başlıyor. 2000 mAh. Burada 1500 kullanılmış. Bu 1500 sizi yanıltmasın 4-5 saatlik bir süre verebiliyor 1500 mAh'lik bir batarya ile. Yani bu da cihazın düşük güç tüketimine sahip olduğunun göstergesidir. Yine yan tarafta mikrofon takılabildiğinden bahsedilmiş. Mesela yaka mikrofonu takıp bunda kullanabilirim arkadaşlar. Yan tarafta da FM radyo özelliğinden bahsedilmiş. Dediğim gibi bu cihazı babam sınıf için kullanacak. Mesela sınıftaki herkese yetebilecek düzeyde bir hoparlör olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Şimdi kutumuzu çıkartalım arkadaşlar. Ben daha önceden açmıştım. Tekrardan sizlerle birlikte bir daha açıyorum. Burada bu şekilde bir kılıf çıkıyor arkadaşlar. Bu kılıfın içerisinden bir tane kablo çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi AUX kablo. Kablonun kalitesi bu fiyata göre gayet iyi tutulmuş bence. Yine yan tarafından bir tane USB kablo çıkıyor. USB kablomuzun da kalitesi AUX kabloyla aynı düzeyde. Buradan da bahsedilen Türkçe kullanma kılavuzu çıkıyor. Komple Türkçe olmasıyla birlikte garanti belgesi de mevcut. Şuradan şöyle göstereyim sizlere Türkçe kullanma kılavuzunu. Arka tarafta da zaten görmüş olduğunuz gibi segment bilgisayar güvencesinde Türkiye'de garanti belgesini kullanabiliyorsunuz. Şimdi belgeleri bir kenara kaldıralım arkadaşlar. Cihazımıza geçelim. Cihazımız yine böyle poşete sarılı olarak çıkıyor. Sonra kutu boşalıyor zaten. Burada hemen bandını çıkartalım. Alt kısımda Mikado olarak marka bilgisi ve model numarası belirtilmiş. Alt kısmında da garantiyi sağlayan firmanın sitesinin adı verilmiş. Ürünlerine bakabilirsiniz. Cihazın üst kısmında ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çeşitli tuşlarımız bulunuyor. 5 tane tuştan tüm kontrolü sağlayabiliyorsunuz. Burada gelen çağrıları cevaplama tuşumuz bulunuyor. Ayrıca konuşma bittikten sonra buraya basarak çağrıyı sonlandırabiliyorsunuz. Yanında bulunan tuştan basılı tutarsanız sesi kısabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir kere basarsanız da müziği değiştirebiliyorsunuz. Orta kısmına yine basılı tuttuğunuzda cihaz açılıyor. Yine basılı tutarsanız da kapanıyor. Ama bir kere
basarsanız da müziği durduruyor. Sağ kısmında da yine basılı tuttuğunuzda sesi arttırabiliyorsunuz. Bir kere bastığınızda da müziği değiştirebiliyorsunuz. Yan kısmında da zaten mod butonumuz bulunuyor. Mod butonumuzdan da AUX'la kablo arasında veya microSD kart arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Onları da zaten buradaki Open yazan kısmı açtığınızda görebilirsiniz. Buradan cihazı şarj edebiliyorsunuz. Orta kısmındaki kısımdan microSD kart kullanabilirsiniz. MicroSD kart kısmından da istediğiniz şarkıları yükleyip dinleyebilirsiniz. Yine yan tarafında da AUX kablo girişimiz var. İsterseniz bilgisayarınıza vesaire bağlayabilirsiniz. Ayrıca telefonlarınızdan da birbirine bağlantı yapmanız mümkün arkadaşlar bu kısımda. Şimdi burayı tekrardan oturtturalım yerine. Oturttuktan sonra ön kısma gelelim. Şimdi burası benim çok dikkatimi çeken bir kısım oldu. Cihazın ön kısmında arkadaşlar mesh bir ızgara yapısı kullanılmış. Burada kullanılan malzeme ise böyle bir kadifemsi malzeme diye düşünebilirsiniz. Bir bezden yapılmış yani. Burada tel gibi gözükse de telden değil. Bu doku benim çok hoşuma gitti gerçekten. Premium havası katmış. Yan tarafında kullanılan kısımlar ise ABS plastikten kullanılmış ve ikisi gerçekten çok güzel bir bütünlük sağlamış. Alt kısmında da cihazın kaymasını önleyen lastik pedlerimiz bulunuyor. Bu pedlerin kalitesi de gerçekten çok güzel. Basılı tuttuğunuzda falan masayı sallayacak düzeyde tutabiliyor. Çok güzel bir şekilde kavramasını yapabiliyor arkadaşlar. Burada da cihazı taşımamız için bir tane lastik bulunuyor arkadaşlar. Bu lastikten cihazı taşıyabiliyorsunuz şu şekilde. Lastik kullanılması güzel ama biraz kısa tutulmuş bence. Kısa tutulmasını da şu şekilde yapabilirsiniz. Madem lastik bu, burayı delerseniz bir iplikle biraz daha uzatabilirsiniz. Elinize taşımak isterseniz. Bu şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi gelin ilk önce cihazı başlatalım. Cihazın başlangıcında normal Bluetooth cihazlarda olan o ses çıkıyor ama kapatırken iPhone'un bildirim sesi çıkıyor. Bunu sizlere bir dinleteyim ilk önce. The Bluetooth device is ready to pair. Bu şekilde Bluetooth cihazlara bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kapatırken de iPhone bildirim sesi çıkıyor. Onu da dinleyelim dilerseniz. Duymuş olduğunuz gibi bu şekilde iPhone bildirim sesi çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de telsiz bir müzik açıp sizlere dinletmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sesimiz kısaca bu şekilde anlatmam gerekirse, tabi sizin bunu anlayabilmeniz için mutlaka kulaklık takmanız gerekiyor. Ben sesi sizlere anlatmak için şu şekilde söyleyeyim. Şu anda yaklaşık olarak 27 metrekarelik bir odanın içerisindeyim. Bu odayı rahatlıkla besleyebilecek düzeyde bir ses yüksekliğine sahip. Ses kalitesi olarak da gerçekten beklediğimin çok üstünde çıktı. Çünkü bu, takdir edersiniz ki JBL gibi, Sony gibi çok yüksek bir marka değil. Fiyatı da 90 liralık bir ürün arkadaşlar. Şu 90 liraya şunu alabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi tekrardan bir müzik daha açacağım. Sonra da tekrardan yorumlarımıza döneceğiz. Buyurun şarkımızı açalım. Evet arkadaşlar, ses kalitemizin de bu şekilde olduğunu belirtebilirim. Şimdi sizin bu cihazın sesini anlamanız için mutlaka kulaklık takmanız gerekiyor. Kulaklığı tekrar belirteyim. Kulaklık takmazsanız kesinlikle ses kalitesi konusunda herhangi bir fikir sahibi olamazsınız. Bunu belirteyim arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte tekrardan yorumlarımıza dönelim ve videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar ürün kısaca bu şekildeydi. Umarım elimden geldiğince sizlere anlatabilmişimdir. Şimdi şunu baştan söyleyeyim. Ben ses konusunda çok hassas bir insanımdır. Şu anda stüdyomda bile 11 tane hoparlörle falan işlerimi yürütüyorum. Yani çok fazla müzik dinleyen birisiyim. Ses kalitesine çok önem veren birisiyim. Burada da ürünün ses kalitesinden memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ses kalitesi ölçme konusunda kulağıma gerçekten güveniyorum. Bu ego gibi düşünmeyin kesinlikle. Bu işin içerisinde olduğum için, sese çok önem verdiğim için bu şekilde bir yaklaşımda bulundum sizler için. Mesela stüdyomda kullanmış olduğum büyük hoparlörlerimde Sony marka. Sony'nin bir setini kullanıyorum. Hani JBL, Sony bunlar üstün markalardır. Mikado da orta markalardan birisidir. Bunu bilerek ürün aldım ama kutudan çıkarttığımda gerçekten beni şaşırtan bir ürün oldu. Fiyatına göre sizlere tavsiye edebileceğim bir ürün. Bu fiyat alabileceğiniz en iyi ürünlerden birisi gerçekten. Mesela A101 gibi, BİM gibi yerlere Meizu'nun hoparlörü gelmişti. Onu denemiştim, yine Bluetooth hoparlör. Ama Meizu mesela daha bilindik bir marka olmasına rağmen bu ürünün ses kalitesi ona göre daha yüksek geldi. Mikado bu üründe kaliteli hoparlör kullanmış diye düşünüyorum ben. Çünkü ses kalitesi tatmin ediyor sizleri. Çok fullemediğiniz takdirde, tabii şarkıdan şarkıya göre değişiyor.
en üst seviyelerde bile sesi bozmadan dinleyebiliyorsunuz. Bu ürünü benden çok babam kullanacak. Babam öğretmen, sınıfında öğrencilerine folklor falan çalıştırırken bu ürünü kullanıyor. Hani bir sınıfı bu ürünle çalıştırabiliyorsunuz. Burada da ses seviyesini tahmin edebiliyorsunuzdur. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani tekrardan dinlemek isterseniz sesin mutlaka bir kulaklık takın. Mesela biraz önce sizlere açmış olduğum bu ses örneğini tam olarak dinlemeniz için kulaklığa sahip olmanız gerekiyor. Kulaklık olmazsa tam bir verim alamazsınız. Ürün kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Abone olarak yeni ürünlerden, yeni gelecek şeylerden, benim paylaşacağım yararlı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde de bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.